Ja siis ma olin üks päev kohvikus. Üks päev olin kohvikus ja vaatan sealt vitriinist erinevaid kooke, siis vaatan, oh, päevakook mingisugune siuke nagu marjade ja muusiga ja mingisuguse värgiga ja siis vaatan, see on nagu kaks teenide annat, üks on siuke noorem, ilusam tütarlaps, teine on siuke vanem natuke ja siis ma küsin, et noh, et võtaks tahaks ühte päevakooki, aga kellel päevad on. Ja. Ma ei tea, kas teil on kunagi olnud niimoodi, et ärkate hommikul üles ja võtate telefoni kätte ja hakkate PIN-koodi sisestama ja siis teise numbri pealt juba läheb valesti. Ja siis mõtlete, et pohkul ma vajan ikka numbri lõpuni ära. Ja siis ei saa sinna nagu telefoni sisse, siis mõtled, et pohkui, proovisin vähemalt. Ja minu jaoks see päevakoogi nali on ka samasugune. Et nagu võtan selle riski, vaid pole. Ma tean küll, et see kuskil ei jõua. Aga siin ma olen. Let's go!